A sti praterie ci veneva a cogghiri babbaluci quannu era picciuttieddu, in pantaloncini e a torsu nudu. Anch'io da piccolo giocavo con le tartarughine nella laguna, sa. Quannu scinnistivu ccà? Volevo portare l'acqua da Venezia. Ma cu quali idea scinnistivu? Di pigghiari i terri nostri? Certo, siamo scesi per sostituire alla prateria un qualcosa che noi conosciamo bene, una grande laguna dove mettere tutte le specie animali. Di quantu su longhi i me trecci, chista è la mia idea di prateria. Sì, pure i piranha, i coccodrilli vanno bene qui, sa. Vuatri vi nni putiti turnari nna laguna, picchì ccà nun c'è nienti pi vuatri. Guardi, noi abbiamo creato il Mosè, per voi abbiamo pensato al profeta Isaia come progetto di contenimento. Ccà ci vinemu a arrustiri carni i crastu. Ccà nuatri manciamu tutti sasizza, stigghioli, carni i crastu. E vuatri viniti pi chi cosa?